Слушайте, пути со всех сторон. Это раздается Энвальде. Колокольный звон, колокольный звон. Жертвы Божьи из пепла и восстали вновь, и восстали вновь, и восстали, и восстали, и İsti bolgoyum sanarar yühebülü uluha düllükü nehelege. Внимание! Говорит Вилюкинский наслед Великоневрюзского улуса. Торжественный митинг, посвященный ко дню памяти и скорби, считается открытым. Ol aspıt yörkemleri, seri tolanugar oktobutları öydebüllere, bilgini bu kabarıbıdın, sıltan sılayı, pametiniktarga, obelikstarga, tümer, vanna, munyar. Umat en çüveçini, bilgi kepke bitiger soğuktarga anan. Çümeçi vota dilinleriye doydu ihin oksus pıtları. Öyden sanan ıl en bugün seri tolanugar oktu butları. En öydürün tukarı gidiler bilgi sürak bitiger örü tırnaktar. Память, память за собой позови, в те тревожные далекие дни. Ты героев ушествия сейчас оживи, а живущим ныне юность верни. Память, память, ты же можешь, ты же должна стрелки на мгновение повернуть. Мы хотим не просто вспоминать имена, мы хотим в глаза им заглянуть. Tıl deliler, düllükün hediyegin municipalney terilli bağlıgar, Yegor Alexeyevich Nikolaevka. Kündü düllükün hediyen oluktaktırın. Egini bu kadar eden bu köyü settuğun altı sıla biletenler köyünden hediyelik işlenlik yağıttı olanına депутаттар attırtan hediyelik işlenlik yağıtın ben kömürler. Bu sığınayı uyutullar ömeyin ağız külüge Sivişe pamit edin büyük arası sevdenen uyutullar aksiyana düllükün hediyemeye ölü boğuların kurduk kırta. Begin evlilik biletten bu seriye Fühüden ki baran elbak kehe seni kolanlar kalbıttıra. Kendilerine anan bu begin evlilik bit öydü bünyük çümeçeyi boğdun umatar küllü. Begi öydü büt onunla mahtanı bu senitten ergilden kelbet veteranlı bıkıgar. Kendiler bileğin beyek ekibide öyle soğukların nehin. Bu kendiler eylak oluğu alıp bitiriyor. Beyegin ehlek, eder içettirir olanına. Bu kadar oluqta aktırı. Büyükü kemge
üyere köte üreli kamsı sılcabı. Onun bu Sivişe pameti bilgi bu kabarı sügürüyen turamlet soğuk kekebete soğuk canlı össetü sanat aktan ahıvay. Гори, свеча, гори, не затухай, не проходящей болью будь. Пусть в пламени твоем встают, чей оборвался путь. Гори, свеча, не затухай, не дай нахлынуть тьме, не дай живым забыть всех тех погибших на войне. Склоним головы перед великим подвига нашего народа. Почтим минутой памяти всех тех, всех погибших в этой страшной войне. Kıyını ağılsıvıtlarga, geroydu oktuvutlarga, bu kabarı çumpuran, genilerge anan korsun sallatlar, alban attara, eder uçakka, innikitin dağını kolobur boğalan, iye doydunu muğra soğuktaptırga, sulus boğalan ömüre turoktara. Geniler sırdık attarıgarı, süyök pütügeri duran süyök teğbeye bit sügürüyöğün. Kıyı tuğugarı sırdık tığınların doluk urbut boyutlarga, elbütter sırdık attarın girestehine, bir minütede sanata soğuk andağar bilirler. Oluk ölü öyde binlik, oluk emiye salganarı, bilgi eylek oluk cana, uruk kunu bilek tustaqpıt, öydü sanı sılcaktaqpıt. Oçoğuna ne, kıyı ihin olukturun toluk urbuttar, geroydu elbütter, tılga ölüle bütter, melcik tırnak sılcaktara. В мире тишина, на большой земле однажды кончилась война. Будем жить, встречать рассветы, верить и любить. Только не забыть бы это, лишь бы не забыть. Как встало солнце вгори, и кружилась мгла, и в реке меж берегами кровь вода текла. Были черными березы долгими года, были выплаканы слезы вдовьи навсегда. Uga sabıllağı düllükün helegin oluqtaqtırgarı, bu kabargıtgarı, öydü bit, sügürüye bit, umnu bappıt, öyde bünnüp çümeçtin uruga, kıttı bıkıtgar, maqtal bütün billere bit. Дорогие жители, благодарим вас за активное участие в акции «Свеча памяти». Кинда улулар, Волша улулар. Onu kerestemi bihigottun bu bugün Dülgün Heleger ödevünlük süreçini bu sağlık konuda.